Parjolo mauliate ma dohonon tu Tuhanta na mandongani hita di bagasan las ni roha apala di tingki on. Laho mangkalashon ianakhonta na manjalo pardongansaripeon di bagasan sadari on. Alani i sada rohanta. Amang pargual pargonsi. Nunga dison hami angka na marhaha maranggi mardongan tubu. Gabe, Mang, gabe. Mangkalashon anak dohot parumaennami. Alani i amang, ho do siasakkononnami laho pagogo soaranami mangido tu Ompunta Debata. Asa pasahat alualunami tu Tuhan i. Asa dipasupasu saluhut ulaon on sian bonana sahat ro di ujungna. Alani i alualuhon ma jolo tu Ompunta Debata na martua i. Gabe, Amang, gabe. Gabe ma amang, nunga dialualuhon ho tu Ompunta Debata sitompa saluhut. Nuaeng pe alualuhon ma jo tu Tuhan Jesus Kristus sihophop hami, na manesa sude dosanami. Asa unang pangambati di angka denggan ni basana i. Alualuhon tu Tuhan Jesus Kristus. Gabe, Mang, gabe. Gabe ma amang, nunga dialualuhon ho tu Tuhan i, parasi roha i, sisesa dosa i. Nuaeng ma alualuhon ma tu Tondi Porbadia na manggomgomi hami saluhutna, mangajarajari hami, asa boi hami masihusihutan annon dohot masiolopolopan. Alualuhon tu Tondi Porbadia i. Gabe, Amang, gabe. Gabe ma amang. Nunga pos rohanami sahat do annon tangiangnami tu Tuhan i. Antong asa marmulamula ma jo damang. Asa dapot angka mula ni na denggan, mula ni na tiur, mula ni pansarian, mula ni angka pangkat tu tingkitingki na naeng ro. Baen ma jo gondang mulamula i. Gabe ma amang, nunga dimulamulahon ho. Asa anggiat marsomba hami tu saluhut angka na liat na lolo dohot angka tu raja naung ro na liat lolo nuaeng. Baen ma jo amang gondang somba i. Gabe ma amang. Ala huboto angka panortor tahe sude, alai ndang pola sonari patuduhononta. Inna rohangku tajalo ma gondang liatliat, la ison ma marmeme. I do olo. Ndada be gonting ahana dompetna. On liatliat la ison marmeme. Ndada be gontingna. I do. Ai anggo angka manortor, panortor hita sude. Alai di tingkina do i. Jadi nunga siap, la ison do marmeme, on liatliat, la ison marmeme. I do. Asa tapasahat annon tu amangborunta. Tor tu jolo ma pengantin, Tulang. Tu jolo ma pengantin. Iya. Tu jolo ma apa? Tu jolo. Na malo ma parsinabul nami on. Ya, nunga siap, amang panggol pargonsi. Gabe, gabe, amang, gabe. Ala nunga dos rohanami, hami angka na marhahamaranggi mardongan tubu. Laho marmeme anakkonnami. Gabe, gabe. Laos on do liatliat, liat gabe, liat horas. Laos on do hami na masihukhukan. Dipadomu ma sude. Asa baen ma amang gondang na hombar tusi. Emma tutu. pongki dohot hamoraon di ahu. Ai tung so boi pe ahu laho tu paredangedangan, tarsongon dongan-dongan hita na lobi pansarian. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anak pongki dohot hamoraon di ahu. Tarsongon tarihuthon ahu be angka dongan, ndada pola marsangka disi. Alai anak pongki da ndang jadi hatinggalan sian dongan pagodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho pasingkolahon gelleng i. Na ingkon do sikola satimpotipona, sintang i na tolap pongki. Marhoihoi pe ahu inang tu dolok tu toruan, mangalului ngolungolu na boi parbodarian. Asa pasahat gelleng i da sai sahat tu tujuan. Anak pongki dohot hamoraon di ahu. Emma tutu. Emma tutu. Dokter ho. Ai tung so boi pe ahu inang na mardilo marjampangan, tarsongon dongan-dongan hita marsedan marfortuner. Alai sude na gelleng hita ndang jadi hahurangan. Anak pongki dohot hamoraon di ahu. Na so tarihuthon ahu be angka dongan, ndada pola marsangka disi. Alai anak pongki da ndang jadi hatinggalan sian dongan pagodangna i. Hugogo pe mansari arian nang bodari, laho pasingkolahon gelleng i. Na ingkon marsikola satimpotipona, sintang i na tolap pongki. Marhoihoi pe ahu inang na tu dolok tu toruan, mangalului ngolungolu na boi parbodarian. Asal ma sahat gelleng i da sai sahat tu tujuan. Anak pongki dohot hamoraon di ahu. Holan na balga do na hupapungu hepeng na laho pangolimi. Pungu hian do i lehonon tu parboru i. Hape madabu ma saparsampuluna ma sian argana i. Beha roham doli, pikiri damang ma disi. Dipeluahon ma daboru i, sai taho doli. Ndang pola sala da na mangalua pe na masuk adat do. Utang do di pudi muse na boi mararon do. Pos ma roham doli, na paturehon do anggo pangoli. Dipeluahon ma, luahon damang ma si boru i doli. Dipeluahon ma, luahon damang ma si boru i. Hape madabu ma saparsampuluna ma sian argana i. Beha roham doli, pikiri damang ma disi. Dipeluahon ma, sai taho doli. Ndang pola sala da na mangalua. Horas, horas. Horas ma, horas. Horas ma. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Sesuai dohot kesepakatanta, tarlumobi ma nang di hamu parmusik nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Ala naeng ro ma hami marsomba tu hulahula nami. Gabe, amang, gabe. Sangap do hubereng hami hulahula nami on saluhutna na adong di Desa Karingot, tarlumobi ma di Kabupaten Dairi on. Alani i amang inang, baen damang ma jo musik na hombar tusi asa ro hami marsomba tu jolo ni angka hulahula nami. Gabe, amang. ma amangboru. Jadi asa tajalo sitio-tiona i ate. Jadi amang pargonsi nami, tinahu mual tio binahen tu panahatan. Ima tutu. Baen damang ma sitio-tio padomu tu hasahatan. Horas. Horas. Jadi ala pala jalo di hula-hula na niambangan nama marga Siburian, ris ma hita dison marjojor, boru nami manomu-nomu dohot manjalo angka na binoanna. Amangboru si Gultom, nga iparade hian raja ni boruta, anu, untuk, oh, i do, untuk parbue sijalo nangkaningan. Oh, oke, atur da. Jadi boi ma ate, asa mamangke partingkian, baris mandok dega ate. Jadi amangboru Raja Manalu, gabe raja nami. Amang pande nami, ala nunga laho hutomu-tomu hami ma hula-hula nami. Baen damang siribur-ribur i. Horas, horas. Horas.